Dans cette déclaration, l'ex-président s'est exprimé sans un mot de compassion pour les victimes congolaises tombées dans les zones occupées par des forces étrangères, comme le Rwanda. Cette posture empreinte d'arrogance tente de transvertir l'histoire et d'inverser les responsabilités. Comment peut-il prétendre aujourd'hui donner des leçons de gouvernance après avoir dirigé la République démocratique du Congo pendant près de 20 ans, une période profondément marquée par la répression systématique des libertés, arrestations arbitraires, assassinats non illicités de militants et d'activistes, Floribert Chebeya, Fidel Bazana, Lucha Filimbi, massacre de Bundu Dja-Congo, Arma Tungulu, Rossi Mukendi, Thérèse Kapangala, le massacre de Kamwena Sapu, les lieux de culte profanés, prêtres humiliés et même déshabillés. L'impunité face aux crimes graves, notamment à l'est du pays, où le silence complice du régime a permis des massacres à répétition. La déconstruction de l'état de droit, juste instrumentalisée, élections contestées, liberté fondamentale bafouée, l'appauvrissement massif du peuple en dépit de l'exploitation intensive des ressources naturelles accaparées par une oligarchie proche du pouvoir. L'ancien président cherche aujourd'hui à réhabiliter son image, mais le peuple congolais n'a pas la mémoire courte.